Nir mal kɛ nhiam kɛn a dhial kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ya kɛ mal kä Nuer Online TV ɛn walɛ cäŋ 6 kä pay 6 ruɔ̱n 2026. Jɔw in bia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ca trader ti cuɔp kɛ 21 ca kuakiɛn ca kɛ mac gua̱a̱th mi ca kɛ nyuuri kä thi̱n kä Yambio kä Equatoria. Jɛn dan ban gua̱a̱th ɛmɛ. Ni tin kɔn tin mac kɛ kuakiɛn ca lat ɣöö ɛ kumɛ SSPDF, South Sudan People Defense Force. Ban jɔw mɛ ban jɛn gua̱a̱th. Kɛ jɔw mɛ ca lat ɣöö ni ti cuɔp kɛ 21 South Sudanese trader kɛn ca kuakiɛn ca kɛ mac yio̱w ti cuɔp kɛ 1 million South Sudanese pound. Talponi kɛnɛ kuak ti ŋuan kɔ̱kiɛn ca kɛ mac cɛ dicni gua̱a̱th mi ca kɛ ambush thi̱n dee duɔ̱p kä Yambio kɛnɛ Democratic Republic of Congo road kɛ cäŋ kä 2 kɛ thiaŋ. Ca jɔw mɔ ca jɛ lat ɛ official tin ten wi̱nɛ mi. Kɛn kap kɛ trader kiɛ ji̱ nyagath cuɔ̱ŋ kɛ thaa 5, 5 PM. Wa kɛn trader kiɛ ji̱ nyagath kɛ wä kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Bagugu market mi thiee kɛ Congo border. Nɛy tin kɔn tin mac kɛ trader kiɛ ji̱ nyagath kɛ ca lat ɣöö kɛn kɛ SSPDF. Wa Ramadan ɛn kɛm na kiɛ nɛy ti kɔn ɛn kap kɛ na wa kɛn cikɛ rɔ̱diɛn moc kɛ bieyni SSPDF. Cu kɛn nɛy ti kɔn ti la trader cu kɛn kɛ kɛp kä cu kɛn kɛ ka̱m raar guɔ kä rɛy thɔr biɛl dan jäl kɛ kɛ cu kɛn wäŋkiɛn cu kɛn kɛ yat kä cu kɛn tetkiɛn cu kɛn kɛ yat cu kɛn kuakiɛn diaal cu kɛn kɛ naŋ. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kɛn ni they were tied, blindfolded, and their money and good were taken. Ci kɛn jɔw mɔ ci kɛn ɛ lat ɛnɔ. Ɛ wa nɛnɛ wun mi cɔal kɛ Nzera County Commissioner Linon. Jɔw lat ɛ wä nɛnɛ nɛy tin kɔn tin kua naath kua kä mac kiɛ kap kɛ mɛc kiɛ kap kɛ kuak naath dressed in what appear to be South Sudan People Defense Force uniform intercepted the trader. Nɛy tin kɔn tin mac kɛ naan tämɛ kɛ kumɛ kiɛ kumɛ South Sudan, SSPDF, South Sudan People Defense Force. Kɛ nɛy tin kɔn tin ca mac kɛ la̱a̱t tin kɔn ti la kuak la ka kuak kɛ la ji̱ nyagathä. The SSPDF has been deployed to track the suspect. If they are our soldier, they must be held accountable. Kɛ jɔw mi ca lat ɛ kɛn gua̱a̱th ɛmɛ la ji̱ SSPDF kua̱rkiɛn ti ten wi̱nɛ mi ɛ kɛn bi kɛn nɛy tin kɔn ti mac kɛ trader ti ti bi kɛn kɛ go̱r mi kɛ nɛɛkɔ la thuɔ̱k. Western Equatoria State Police Commissioner Major General Philip Madut Tong confirmed the attack and said an investigation was underway. Ca ŋa̱c ɛn ɣöö ca kuak trader ca kɛ ka̱n ɛ nɛy tin kɔn tin jäl kɛ bieyni SSPDF. Ɛ kɛn ka thi̱n ku kɛn kɛ lɛ go̱r ni ɣöö ba nɛy tɔ̱ ba kɛ kɛp kɛn puɔl kɛn dicni kiɛ SSPDF tin kɔn tin mac kɛ na. Ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱cni kɛ gua̱a̱th ëëdan kumɛ SSPDF la kɛn naath ɛ gɛɛt ɛ duɔ̱p ɛn wi̱nɛ mi kä kɛ kɔrɛ bi kɛn ɣöö cak nɛy tin kɔn ti la ji̱ SPLA-IO kɛnɛ naath. Jɛn duɔ̱p la kɛn a lɛ ɛnɔ. Kɛ jɔwdan ji̱ kɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wa ci jɛn cäŋ ɛ nhiam ɛn ɣöö ba kuaŋ naath ba kɛ ka̱n. Kumɛ SSPDF wa la jalɛ ni ciaŋ kɛ ɣöö kɛn thilɛ kuän mi ka̱m kɛ kɛ, mi ka̱m kɛ kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan la kɛn kuak naath la kɛn kɛ wi̱i̱ a gɛɛt kɛ jɛ kä bi kɛn kumɛ mɛn ti dɔɔr la ji̱ SPLA-IO kɛnɛ kum tin kɔ̱kiɛn la kɛn ka cɛk kɛ. Jɛn dan la diɛn ɛn ɔmɔ. Jɔw mɛ jɔw mi go̱o̱r ni ɣöö dee jɛ trader ti cop kɛ 21 ca kuakiɛn ca kɛ mac kä kɛn ka̱n kɛ duec thil ram cikɛ duec ca kɛ pɛl duŋni ɣöö ca kuakiɛn ca kɛ naŋ ca wäŋkiɛn ca kɛ kum kiɛ ca kɛ yiɛn kɛ bi̱i̱ kɛ ɣöö ci kɛn bi nin kä ca tetkiɛn ca kɛ yɛt. Ca jɔw mɔ ca jɛ lat ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ bia tekɛ mal.